Tiisetso Lentsweng ra bona o dula lentsweng go tlala ka matla go lona lentswe ba re lentswe la Morena ke le bone ebile ke le sedi maotong le tseleng jaaka. But you should always bear in mind to because sometimes yes, the cover lentswe la Morena le be le sedi be le bone mo ntwena mo tseleng jaaka. Mara o kwetse mo nagana ga o sale ko morago. And yes, re na le monagano wa Kreste re prove after revolution. And yes, re na le maatla a Kreste after revolution. Mara o se tshwanetse go no botsa re yes, re na le tsona dilo tse ka moka. Lentswe le setse le sentse mo garare. Se re se kwang le se re se bonang re ga re tsamaya ka because nako nngwe re a rapela nako nngwe re a gopela mara o kwetse re dilo le thoma go tla ka pele ga rena re thoma go interact ka dilo tsela o ba identify go dilo tsela true botlhoko gore le batho ba fetileng go bona then go identify le dilo tsela le go dira ntho la true botlhoko gore fetileng go tsona then go felletsa go direla gore re bolele dilo tse di ka dira di lwang against the rain. Mara per ka kgona go buša ka nnete Morena ke modiša wa rona ra kgona go buša ka tsoga re tlogetse ra kgona go bušiša gore o re ntšhitše mo nne re le gona and a go re ntšha mo re be re le gona a tla go rena a nyaka go aga go rena and by go aga go rena gore monagano kwa mang monagano kwa gage o nyaka go aga go rena kore se re tshwanetse re kwe sa gage wa le mo rena gore re tshwanetse se re se bona re tshwanetse re bone ka mo le ena ka kgona go bona le pass. Then from there it's a make a tumelo re tsamaya ka tumelo gore ka it doesn't matter pele ga ka ke bona doesn't matter pele ga ka ke le gana pele ka ka doesn't matter gore ke go le ya mo pele ga kana but se tshwanetse ke se elelwe ke se Morena a ile ke se Morena a ile antirela ke lebile ke tša gage gore tšatši le ke tlo tswelela se batho ba setšhabang nna ke kgone go ema ke tee and ke go ema ke tee go leta o lebeletse kae ga nnele go gare go rapela go gare go golelo go lebelela morago let's say maybe for example go lebelela morago go gopola rakgadi ya gago ge pelo ya gago e thoma kwa bohloko a o tšea bohloko bo o isa kae ka bola Kreste o ile a re tšea morwalo wa gage o itše o e bee maotong a gage Kreste o ile a re tšea sefapano sa gago o se rwale o mošane morago. Dipesaleme 119 verse 105 go ngotswe gore lentswe la Morena ke le bone la maoto a ka ke lesedi tseleng ya ka. Ke ka moo o tlamehang ho bolela lentswe la hae hodimo ha bophelo ba hao ka mehla. Ge o bua lentswe la Jehova hodimo ha bophelo ba hao, Dipesaleme 1:3 e re o jwalo ka sefate se hlomilweng pela metsi a kwellang, se beyang ditholwana tsa sona ka kgwedi ya tsona, seo mahlaku a sona a sa foforeheng, o atleha ho tsohle tseo o di etsang. Jwale
Bua lentswe la Jehova hodima bophelo ba hao ka tsatsi le leng le le leng. O ke o kgodiswe ke tse hlahiswang ke molomo wa hao. Bua mantswe ana tsatsi le leng le le lengwe hore le wena o tlale ka matla. Jesu Kriste ke morena wa kelello ya ka, le moya wa ka, le mmele wa ka. Ke ya leng ho Jesu Kriste, ya entsweng ke Modimo bohlale ba ka, le ho loka ha ka, le kgalalelo ya ka, le topollo ya ka. Ke ka moo ke tsebang ho etsa tsohle ka Kriste ya mphang matla. Jehova ke modisa wa ka, ha ke hloke letho. Modimo wa ka o ntlaletsa ka tsohle tseo ke di hlokang, ka monono wa wona, kganyeng ka Jesu Kriste. Ha ke belaele letho. Ke lahlela dipelaelo tsohle tsa ka hodima morena wa ka, hobane o a nhlokomela. Ke mmele wa Kriste, ke lopolotswe thohakong, ka hobane Jehova o inketse mefokolo ya ka, o ipelesitse malwetse a ka. Ke fodisitswe ka matetetso a hae. Ke tlotlisa Modimo ke hona mmeleng wa ka. Ke na le kelello ya Kriste. Gape ke tshwere kgopolo le maikutlo le thato ya pelo ya hae. Ke modumedi, ha ke na dipelaelo. Ke ikana tumelong ya ka. Ke tsamaya ka tumelo, ke phela ka tumelo. Tumelo ya ka e tla ka ho utlwa, mme seo ke se utlwang ke lentswe la Kriste. Jesu ke moqadi le mopheti wa tumelo ya ka. Lerato la Modimo le tshetswe pelong ya ka ke moya o halalelang. Lerato la ona le dutse ho nna ka matla. Ke ipoloka matleng a lesedi ka lerato lentsweng la Morena, mme e mobe ha a nkame. Ke hata hodimo ha tau le qhowana le matla ohle a e mobe. Ke tshwere thebe ya tumelo, eo ka yona ke tsebang ho tima malakabe a metso yohle e tukang ya e mobe, ya leng ho nna o fetisa ka boholo ya leng lefatsheng. Ke lopolotswe lefatsheng la jwale le lebe. Ke dudisitswe hammoho le Jesu Kriste mahodimong. Ke dutse mmusong wa mora wa Modimo ya ratwang. Molao wa moya wa bophelo o leng ho Jesu Kriste o nkgolotse molaong wa sebe le wa lefu. Ha ke tshohe letho, hobane Modimo o nneile moya wa matla, le wa lerato, le wa kelello. Modimo o eme le nna. Ke utlwa lentswe la modisa wa ka ya molemo. Ke utlwa lentswe la ntate wa ka. Nkeke ka latela lentswe la osele. Ke rolela ditaba tsa ka tsohle ho Jehova, mme merero ya ka e tla tiya. Ke hlotse lefatshe ka tumelo, hobane ke ya dumelang hobane Jesu Kriste ke mora wa Modimo,
ke mosebetsi wa wona, ke bopetswe ho Jesu Kriste. Modimo ke wona o sebetsang ka ho nna, ho rata le ho etsa thato ya wona. Ke dumela lentswe la Kriste le ahe ho nna ka menono yohle ya lona, ya qadileng mosebetsi o molemo ho nna, o tla fela a o phethe ho isa tsatsing la Jesu Kriste. Amen.